အဲ့တော့ကျွန်တော်ကနောက်ပါလေးကိုအခုကနောက်ပါဟိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြန်ပြောချင်တယ်ဆိုတော့ wine filtering equipment တို့နောက်ပြီးကျွန်တော်က wine filtering equipment ရှိမယ်ပြီးကျွန်တော် ODMCS ပေါ့ wine discharge monitoring and control system ရှိတယ်နော်ဆိုတော့ဒါဆိုရင်သူတို့ဒီရဲ့အဓိက function တွေကပါတယ်လေပေါ့နောက်ရှိမှကျွန်တော်ပြောတယ်ရေနဲ့စီနဲ့ရောနေတဲ့ mixture တွေရှိတယ်အဲ့ mixture တွေကိုခွဲထုတ်တယ်နော်အဲ့ရေနဲ့စီနဲ့ရောနေတဲ့ mixture ကိုခွဲထုတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါဟိုလွယ်လွယ်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့မြန်မာတွေပြောတဲ့စကားရှိတယ်ရေပေါ်စီနော်ရေပေါ်စီရေပေါ်စီလို့ပြောရတဲ့သူကစီရပါလဲဆိုတော့အပေါ်မှာပဲနေတယ်ရေရဲ့အပေါ်မှာဝိတ်နေတာစီရနော်ဆိုတော့အဲ့အပေါ်မှာရှိတဲ့စီကိုသူကဆွဲပြီးတော့သိမ်းပြီးတော့ခွဲတာရေနဲ့စီနဲ့ခွဲတာနော် separate လုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကစမ်းပြထားတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်တကယ် build water separator ကတော့အပေါ်မှာရှိပါတယ်ဒါကတော့သူကဟိုစမ်းပြထားတဲ့ဟာနော်Hi, we're going to introduce you today the bilge cleaning system. My name's Dean Salthouse. ပြန်ပြီးတော့သူကရှင်းထုတ်တာပေါ့နော်စီကအပေါ်မှာပဲရှိတယ်ဒါကျွန်တော်တို့လွယ်လွယ်ကူကူပြောရင်တော့ရေပေါ်စီဆိုတော့အပေါ်မှာစီရှိတယ်နော်ဆိုတော့ဒီဘက် technically ကျွန်တော်အသေးချာပြောမယ်ဆိုရင် density မတူတာပေါ့နော်စီရဲ့ density ကနည်းတဲ့ဒီကောင်ကြီးပေါ့ပြီးတော့အပေါ်မှာနေတယ်ရေရအောင်မှာနေတယ်သူတို့နှစ်ခုကမရောဘဲနဲ့ separate ဖြစ်နေအဲ့ဒီဒီကိုသုံးပြီးတော့ခွဲတာနော်I'm the director of Dean Salthouse Next Generation Boats, and we build the Corsair range of boats. We have a very exciting opportunity to bring this unit in and offer it to people, and we have been very impressed by this system. Basically, it removes oil out of your bilge. You can see Brett pour the oil into this mocked up display we've set up for you. They're pouring in about 3 litres of second-hand used oil into this lovely chili bin. Don't tell the wife I borrowed it. And very shortly he's going to turn it on and you're going to start to see how this system removes the oil off the top of the water. Obviously water and oil don't mix together and the oil sits around on top of a wet bilge. So in older boats or deliberate wet bilge boats, this is always a problem how we get this oil off. We can't pump it over the side. There's huge fines these days for doing so. So you can see Brett's turned it on there. And basically this green tube that's in front of us there rotates around. It's a special type of polymer plastic designed to have the oil stick to it but also be very easy to clean off. So effectively the right hand tube is going up into the unit via another tube that stops it and contains it, and then it goes through a roller system that allows it to be squeegeed off, the oil being sucked up off the top of the bilge. You can see now how efficient with it, and it'll just keep. You can see now, quite amazing in areas, and then the screen there, and it obviously represents effectively all the oil gone off the surface already. Pretty impressive, considering how much oil was sitting on there. Now here we have a close-up of the left-hand tube going down into the water, and you can just see it drawing the oil towards itself. And you can just see it as it touches the pipe, it attaches to the pipe, gets dragged under the water, and it goes down through the bottom section of the T-piece and then goes up the right hand tube and into the device. So this is at the 10-minute mark. You can see already just in 10 minutes how much oil it's pulled off. If we have a look here again, Brett will tip the bucket over for us. Look how much oil is in that bucket that's come through. Just incredible, eh? Very, very. ဒါကသူကဘာပြောလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ basis principle ပြနော်ဆိုတော့စီးနေရရောနေရဆိုရင်ကျွန်တော်ကအပေါ်မှာ weight နဲ့ CD တွေထည့်ထုတ်တယ်အဲ့ဒါဟာတကယ်တော့ကျတော့သမမသုံးတဲ့ oil water separator animation ရတော့ဒီနော်စီးနေရ Let us now understand the functioning of the oily water separator. First, let us trace the path the oily water takes from the bilge pump discharge to the overboard valve.
bilge pump discharges the liquid into the inlet chamber of the OWS. At about half level, the liquid enters into the main chamber. This liquid, as it fills up the main chamber, also rises from the bottom into the first half of the coalescer filter. The liquid then flows over the solid partition down the second half of the coalesce filter. The two coalesce filters are designed to trap the oil particles in the liquid. This liquid is then discharged overboard or redirected to the bilge tank in case the oil content is more than 15 ppm. In case oil is detected at the inlet chamber sensor, the valve on top automatically opens and the oil is directed to the separated bilge oil tank. The bilge pump is running during this transfer. In case the oil content in the bilge effluent is high, the same will tend to rise in the main chamber. Once the oil is detected at the sensor here, the following operation is executed simultaneously. 1. The pneumatic valve on top of the main chamber is automatically operated, which directs the oil to the separated bilge oil tank. 2. The bilge pump is automatically stopped. 3. The pneumatic overboard valve is shut to prevent any effluent from going overboard. 4. The pneumatic valve at the freshwater inlet is opened, which permits the freshwater to enter and flush out the oil from the main chamber to the separated bilge oil tank. In the last stage, when the 15 ppm monitor detects the effluent ppm to be more than 15 ppm, the pneumatic valve will open to redirect the effluent to the bilge tank, and the pneumatic overboard discharge valve will shut automatically. Once the manual overboard valves are secured, the system can be flushed with fresh water to clean it and keep it ready for the next operation. Okay, now that's about now zero net about the Diga Tario, Piotr Lesser, wine water separator, and wine filtering equipment. Wine filtering equipment and my UDNCS wine test monitoring and control system. Not a little bit hard. The amount of wine filtering equipment on Diga Tario, 50 ppm, mature on the Dabi, 50 ppm, Jordan, not to be a net land be automatic stopping our operation close to Dario. Okay, and the Rabbi Sabino, Sunime. အကြောင်းအရာကဒါကျွန်တော်ဗာလဲဆိုတော့ဒီ certificate အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်။ wine pollution insurance certificate အဲ့တော့ OPID လို့ပြောပါတယ် insurance certificate တွေထဲမှာသူကနော်ဒီမရှိမဖြစ်လို့ဖြစ်နေတယ်နော်ဘယ်ကနေလာလဲဆိုတော့ CLC 69ကနေလာနောက်ဆိုမာပိုးရမဟုတ်ပါဘူးဒီမှာကျွန်တော်မာပိုးနဲ့ C နဲ့ wine နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အတွက်တခါလဲဒီမှာမာပိုးထဲမှာကျွန်တော်ထည့်ပေးလိုက်တယ်။နောက်ဆိုတော့တကယ်တမ်းကျတော့မာပိုးရမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါလေးလည်းကြိုပြီးတော့ပြောပြရအောင်နော် CLC 69ဆိုတော့သူက wine pollution နဲ့ပတ်သက်တဲ့ convention ပေါ့နော် သူ့နာမည်ကို OPIC လို့ပြောနာမည်၃မျိုး OPIC လို့ကျွန်တော်ကအသုံးများတယ် OPIC ဆိုတာကိုပြောတယ် Oil Pollution Insurance Certificate နော်နောက်တစ်မျိုးကတော့ properly ကိုလည်း Service of Insurance လည်းပဲပြောရင်တော့ဒါပဲ Service of Insurance Certificate ပြောတယ်အဲနည်းနည်းရှေ့ပြားထွေပြားပြီးအမှန်တန်ရှာခလုတ်တိုက်မဲ့နာမည်ကတော့ Financial Security in Response of Civil Liability for Oil Pollution CLC ဆိုတာက Civil Liability for Oil Pollution ပဲနော်ဒါကြောင့်သူကအဲ့ဒီနာမည်ပေါ့ Financial Security အဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုတော့နိုင်ငံတိုင်းထဲကိုဝင်လာတဲ့အခါမှာ democracy နော် accident ဖြစ်ပြီးတော့အချိန်ကြီး pollution ဖြစ်သွားနိုင်အဲ့တော့ pollution ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ကဒီနိုင်ငံကနေမယုံနိုင်ဘူးဆိုပြီးတော့သူကနော်ဒီတမောကနေပြီးဒီနိုင်ငံမယုံနိုင်ဘူးဆိုပြီးတော့နော်လှုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီနိုင်ငံတွေအများကြီးထိခိုက်နေတာဒါကြောင့်သူကဝင်လာတဲ့တမောတွေဒီယုံနိုင်ရမယ်ယုံနိုင်ချောင်းကိုကျွန်တော်ဗာပြ insurance certificate ပြနော် insurance certificate ပြမှသူကယုံနိုင်တယ်ဆိုတာကိုပြ
အဲ့တော့ကျွန်တော်ဂျိုနိုင်မှာဒီ insurance service ပြမှာဂျိုနိုင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကဘာဖြစ်ရမလဲဆိုဝင်လာတဲ့သမောတွေအကုန်လုံးကတောင်းတာ insurance service ရှိလားရှိတယ်မရှိဘူးလည်းရှိရင်လည်းအဲ့လိုသူကသွားနော်ဒါဆိုရင်ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ service ဆိုတာကျွန်တော်သိတဲ့အတိုင်းပဲဒီဘက်မှာ computer ရှိတယ် printer ရှိတယ်ဆို computer နဲ့ printer နဲ့ထုတ်လိုက်ရင် service ကြိုက်တဲ့ဟာခေါ်လို့နော်ကြိုက်တဲ့ service ထုတ်ပြီးအဲ့ service ကဟုတ်တာမဟုတ်တာအဲ့ကျွန်တော်ပြဿနာရှိတယ်ဒါကြောင့်သူကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ကိုယ့်အမှုပေးတဲ့ service ကိုလက်မခံမဲ့နဲ့သူကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ flat state administration ကနေထုတ်တဲ့ service ကိုလက်ခံနော်ကျွန်တော်ကဒီလိုအခုနိုင်ငံတွေမှာကျွန်တော်ခုန COC လို့ပေါ့COC တွေဆိုရင်ဒါနိုင်ငံတွေမှာကျွန်တော်အကြောင်းတွေမျိုးစုံရှိတယ်စာစစ်ဌာနတွေမျိုးစုံရှိတယ်တင်တန်းကျောင်းတွေမျိုးစုံရှိတယ်အကြောင်းတွေကထုတ်ပေးတဲ့ certificate တွေကိုနိုင်ငံတကာကနေလက်မခံဘူးသူကဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ administration ကနေ endorse လုပ်ပြီးလက်မှတ်ပေးတာအသိမှတ်ပြီးဒါနိုင်ငံတော်ကလက်မှတ်ကအတုလုပ်လို့မရဘူးလားမေးစရာတော့ရှိတာပေါ့နိုင်ငံတော်ကလက်မှတ်လည်းဘာဖြစ်လဲဆိုလို့အတုလုပ်ရင်တော့ရတာဒါပေမဲ့နိုင်ငံတော်လက်မှတ်ကိုအတုလုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါပြစ်မှုကအများကြီးသွားတော့တိုင်အောင်လည်းမလုပ်ရတော့ဘူးလည်းမလုပ်နောက်တစ်ခါနိုင်ငံတော်ဖြစ်တဲ့အတွက်သူကပြန် confirmation လုပ်တဲ့အခါမှာတော့လည်း Google နဲ့ confirmation လုပ်ရအခုနဘာမှညမသိတဲ့လက်မှတ်တွေထုတ်ပြရတဲ့ဟာက confirmation လုပ်ဖို့ဆိုတာလည်းဖြစ်နိုင်နော်အဲ့တော့နောက်ဆုံးလိုရင်းချုပ်ရင် OPIS ဆိုတာအဲ့ဒါပဲသူ flash state ကနေပြန်ပြီးတော့သူ upload လုပ်ပေးတယ်တကယ်တမ်း insurance က flash state နဲ့ထားတာမဟုတ် insurance company မှာသက်သက်ပါ insurance company ကနေ insurance ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း insurance contract ကို owner နေပြီးတော့တင်ပြတယ်ဒီ owner နဲ့ဒီ flash state နဲ့ကြတော့သူက relation ရှိတယ်ဒီတင်မောကိုဒီ flash state ကမှတ်ပုံတင်ပေးထားတာမှတ်ပုံတင်ပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ owner ကအမှန်လောက်တာမလုပ်ဘူးဆိုတာသူ့ဘက်ကစစ်ဆေးလို့ရတယ် control ကိုကောင်းတယ်တဲ့အတွက် flash state ကတေချာစစ်ပြီးတော့မှ flash state ကနေတာဝန်ခံပြီးတော့ထုတ်ပေးတဲ့လက်မှတ်အဲ့ဒီလက်မှတ်ကိုမှနိုင်ငံတကာအသိမှတ်ပြုတယ်အဲ့ဒါဒီမှာကျွန်တော်ပြောတဲ့ OPIS ဆိုတာအဲ့ဒါ insurance certificate လို့ပြောလိုက်ရင် state ကနေဟို insurance company ကနေတိုက်ရိုက်ထုတ်ပေးတဲ့ဟာလို့ထည့်သွားမှာဆိုတဲ့နော်ပြောချင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ insurance company ကထုတ်ပေးတဲ့ဟာကိုမှသူကတခါ flash state ကနေပြန်ပြီးတော့ endorse လုပ်ပေးတဲ့ဟာနော်ဒီမှာကျွန်တော်စကြည့် International Convention Civil Liability for Wine Body Jump CLC 69ရဲ့နာမည်ဖြစ်ပါတယ်နော် convention တွေ US စုပေးထားတဲ့ဟာစာရွက်ကလေးကျွန်တော်ပေးထားပြီးသားရှိပါတယ်နော်ရှင်းပြဖို့တော့မေ့တယ်တော့မရှင်းရသေးဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော် convention တွေတင်တဲ့နေ့မှာကျွန်တော်ပြန်ပြောပါမယ် certificate တွေအားလုံး convention တွေကုတ်တွေနော်ရှင်းပြတဲ့စာရွက်ကလေး convention တွေကုတ်တွေကတော့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်ပြောလိုက်လို့ရအောင်နော်အဲ့တော့ထားပါတော့ဒီနေ့ကတော့မပူးဝင်တော့ဆက်ပြောလိုက်ပါအဲ့တော့ International Convention Civil Liability for Wine Pollution CLC 69နော်အဲ့ဒီ convention ကထွက်ပါတယ် required to carry all ship carrying more than 2010 persistent wine တန်ချိန်2000နဲ့အထက်သင်္ဘောတွေနော်ဆိုတော့တည်တဲ့သင်္ဘောတွေမှာလိုက်နာဒါဆိုရင်တို့မေးစရာရှိတယ်အဲ့ persistent wine ဆိုတော့ပါလေ persistent wine ဆိုတော့ဒီမှာရှင်းပြထားတယ် persistent wine ဆိုတာ hydrocarbon mineral wine residual wine ဟုတ်ရနော်ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုပြောပါမယ်ဘယ်သူကနေပေးမလဲအဓိကအရေးကြီးဆုံးချက်ကဒါမှ issue by the plastic နော် plastic ကနေပေးမယ် valid for discipline 12 တစ်နှစ်ပေးမယ်အဲ့တော့သူကများ certificate လို့9နှစ်မဟုတ်ရှေ့မှာကျွန်တော်ပြောတဲ့เนาะဒီ HHC တို့ဘာလို့ပြောခဲ့တယ် passenger ship တစ်နှစ်ကာဝေးရှိက9နှစ်ပါညာပြောတယ်ဒီမှာ9နှစ်လို့တော့မပြောတော့9နှစ်ပြောဘာကြောင့်လဲ insurance certificate insurance ဆိုတော့တစ်နှစ်ပဲထားတာ9နှစ်မထားအောင်တစ်နှစ်ချင်းတန်းတူပါဒါကြောင့် certificate ကလည်းတစ်နှစ်ချင်းပဲထားနော် survey is not required for issues of the OBIC တော့ထူးခြားချက်ကသူက survey မလုပ်တော့ခုနinsurance company တွေကနေပြီးတော့နော် insurance company နဲ့တမန် company နဲ့ချုပ်ထားတဲ့စာချုပ်ချုပ်ထားတဲ့ contract တွေတော့တင်ပြ insurance ရှိကြောင်းသက်သေထောက်ထားပြရဲဆိုတော့ plastic ကနေတိုက်ရိုက်ထုတ်ပြီးအဲ့ဒါကျွန်တော် OP ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဘာကြောင့် plastic ကပေးတယ်ခုနဆရာတို့ပြောခဲ့ပြီ plastic ကပေးတဲ့ဟာကယုံကြည်စိတ်ချမှုရှိတယ် plastic ကပေးတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ခုနဒီ API ကနေပေးတဲ့ဟာမျိုးကကျွန်တော်တို့ဒါဒီ reasonable မဖြစ်ဘူးเนาะဆိုတော့ယုံကြည်စိတ်ချမှုရှိတာပါပဲเนาะဒီကတော့ဒါဆိုရင်တို့ဆွေးနွေးသွားတဲ့အကြောင်းအရာကပြောမယ်ဆိုရင် MARPOL Annex 1နဲ့เนาะအကြောင်းအရာတွေကျွန်တော်တို့ပြည့်စုံเนาะပြည့်စုံလို့ဆွေးနွေးသွားပါတယ်အဲ့တော့ Annex 1 PV လို့ကျွန်တော်ပြောပြရမှာเนาะ Annex 2 လို့ဆက်ပြီးတော့